Siuasi. Angilagut. Ullumikkut qamaana. Ernera paariga. Kan du sige hej? Hej. Nuannarisakuluunniit Minecrafti. Downloadernikuuakka qamaana. Akeqanngitsumik kisianni den fulde premium version. Taava qamaana. Tamaasa sanasinnaallugit qamaana. Som for eksempel diamant armor. Diamantsværd, tamakku. Nuannaaq. Er det rigtigt, at du er glad for, at du kan lave diamantsværd og diamant? Ja. Ernera titartaartoq. Hvad det, han laver ham der? Han laver sådan som motel. Ah, okay. Uanni isersimaannavippugut, qamaana sila aamma nillernermik anerlerluni. Taava aamma ernera qiigami anernissinni aamma qujanartigisoq. Spilleqattaarpugut mobilinni. Taava qamaana tegner en masse. Hvad er det nu, vi tegner? Et hovedspil. En hovedspil? Ah, okay. Hovedspil una pigaa. Den her. Ej. Nej. Nej. Ej. Siuasi. Ernera aamma qamaana ullumikkut ilageqqikkiga, anaanaata ullumikkut qamaana suliffittaarami. Ullumikkut suliffittaarsimagami. Taava qamaana ikke planlagt. Taava unnu, hun skal arbejde fra klokken 4. Ah, klokken 3 til klokken 8. Taava maani så. Tassa qamaana. Nammineq oqarfiginikuugama allakkama. Aamma mandagens plan. Qamaana siullermik ullaaq guitariarlunga praktikkeriarlunga, praktikkertussaagama arfineq-marlunut pillunga. Taava praktikkereerama errortakkat errorlugit massakkut ikkuttareerput. Taavalu qamaana igaffeeraga qamaana torersaallugu. Takussavarsi qamaana qanoq imaatertiginersoq, tukatsiginersoq. Aamma qamaana ippassaq qamaana ernera ilaganikuugakku. Taava aamma, naa, weekend, naa, arfininngorma. Ja, taava, naa, sapaatip-aamma. Taava tallimanngormat imerpunga. Taava arfininngornermi aqagulluunniit qasersuarlunga. Taava piffissaqarnikuunnginnama qamaana torersaanissamut. Kisianni imatut isikkoqarpoq. Tassa erroqqammerpunga. Erniinnaq 5 minut missaani qamaana errortakkat naammassipput. Utaqqiisaa eqqissisimarujuk. Minecraftimi silaqanngitsoq. Har du lavet en fælde? Wow. Der er langt ned. Ja. Tassa maanna errortakka massakkut panerserput, akik stativimiuarput, tassa stativimi, taava errugareerpunga, taava qanoq maanna. Tassa tamarmik naammassipput, praktikki, errorsineq, taava qanoq maanna. Erruaneq. Tassa ullaaq una allatara. Maanna dagens program. Ullaaq una guitaritaa qanoq maanna. Med den ene hånd allakkama. Taava allanneq det qanoq maanna. Det er lidt fjollet. Kisianni maanna dagens plan. Praktik, vaske tøj og vaske op. Kisianni maanna qanoq maanna video unitsilerpara. Qanoq isiginnaarsinnaavisi, tulliani takkuliuk. Kasi bye bye. Bye bye.